Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Аҟәатәи аҩбатәи абжьара школ арҵаҩцәа гәыԥҩык. Арҵаҩцәа аҳәара ҟарҵеит ауалафахәы рызшәараан ицәырҵыз апроблема аӡбараҿ дрыцхраарц. Амшынтәи аерманцәа рыбзазашьа аазырԥшуаз ҽаҩра ҭагалан иазку афестиваль сынтәа фынтәуп Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи. Мадина Каԥԥҳа дыруаӡәкуп нхарҭа ҭыԥла уеиқәзыршәо Аԥсны анапхгара аҳәынҭқарратә программа «Анхара» иаҵанакыз. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идикылеит Пушкин ихьыӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьара школ аҵаҩцәа гәыԥҩык. Арҵаҩцәа аҳәара ҟарҵеит ауалафахәы рызшәараан ицәырҵыз апроблема аӡбараҿы дрыцхраарц. Атәыла ахада иаарласны дахаҵгылеит. Аиԥылара иалахәын аҵара аминистр Инал Габлиеи Аҟәа администрациа ахада Беслан Ешбеи. Атәыла ахада аҵара аминистри аҳҭнықалақь ахадеи рнапы ианиҵеит ицәырҵыз апроблема рыӡбарц. Беслан Ешба иҳәеит, аҳҭнықалақь анапхгара ианаамҭоу аҵарадырра аусзуҩцәа руалафахәы шыршәо. Убри аан иазгәеиҭеит ицәырҵыз ауадаҩрақәа зыхҟьаз хәҭа-хәҭала ишҭырҵаауа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит иара ихаҭа арҵаҩцәа рҭаацәараҿы дышиз, еснагь арҵаҩцәа рыпроблема ҷыдала азҿлымҳара шазыҟаиҵо. Цәыббрамза 1 инаркны Урыстәылатәи аган абиуџьеттә сфераҿы аус зуа рсоциалтә шәахтәқәа шааннакылаз атәы далацәажәеит аҳәынҭқарра ахада. Уахь иаҵанакуеит арҵаҩцәагьы. Уи зыхҟьаз 2014 шықәса рзы аидгылатә стратегиатә усеицура знапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аԥҟарақәа аԥсуа ган иахьынанамыгӡаз ауп. Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит уажәтәи аамҭазы аҳәынҭқарра ауалафахәы ашәаразы адотациа шыҟанаҵо. Аха ҳаԥхьаҟа ауадаҩрақәа цәырҵыр алшоит. Урыстәыла ҳара ҳахьчоит, ацхыраареи адгылареи ҳзыҟанаҵоит. Иҳаргылоит ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа, агәабзиарахьчареи акультуреи русбарҭақәа. Ҳара еснагь уи ҳгәалашәозароуп, ахәгьы ҳшьозароуп, иҳәеит атәыла ахада. Аслан Бжьаниеи арҵаҩцәеи убасгьы ирылацәажәеит атәылаҿы аҵарадырра арҿиара ицәырнаго егьырҭ азҵаарақәагьы. Амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи аазырԥшуаз ҽаҩра ҭагалан иазку афестиваль сынтәа фынтәуп Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи. Уи хықәкыс иамоуп раалыҵқәа рцәыргақәҵа аиҿкаара. Сынтәа афестиваль мҩаԥган Гәылрыԥшь араион Ԥшьаԥ ақыҭан. Ари аныҳәа иаҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Афестиваль «Амшын ныҳәа» еиднакылоит аерман жәлар реиԥш аԥсуа жәларгьы. Абар фышықәса ҵуеит ари афестиваль Аԥсны имҩаԥыргоижьҭеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны иеиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа мҩаԥыргоит. Ҭагалан иацу абарақьаҭра, иара иаанашьҭыз аалыҵқәа уҳәа хкы-хкыла анхацәа еиуеиԥшым Аԥсны араионқәа рҟынтәи раалыҵқәа цәырыргоит. Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтәи ааԥхьара змаз аерманцәа рхаҭарнакцәа дасу ирыман рхатә кәакь еиҿкааны. Араҟа ицәыргамыз арбан, аҭоурых уазхьазырԥшуа аекспонатқәа реиԥш иеиуеиԥшым амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазашьеи аазырԥшуа анапкымҭақәа рцәыргақәҵа рҿынӡа зегьы улаԥш иҵашәон. Адолма, ахашлама, аҭурша уҳәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтәи иааганы ицәырыргаз ачысхқәа еиуеиԥшым. Аҳәса ирҳәоит дара рчысхқәа рыҟаҵара рхатәы азнеишьа шрымоу. Девочки, расскажите, пожалуйста, какие национальные блюда у вас здесь представлены? На данный момент вот хапама здесь. Это национальное амшенское блюдо, которое готовится из риса и сухофруктов. Ещё вот из кукурузной муки. Хлеб это тоже из Амшена, из Трабизона, которое мы вот здесь распространяем. Конечно, у каждой хозяйки есть свой секрет. Вот ещё одно из блюд называется вознат. Это сыр и творог, тоже, которое всё отдельно делается. Отдельно делается сыр с добавкой уже определённого количества творога. Вот самое главное, одно из главных блюд — это голубцы, которое делается из листьев винограда. И фарш тоже говядина, свинина. Гагра, Гәдоуҭа, Гәылрыԥшь, Очамчыра уҳәа зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа асасцәа рааира иазыԥшын. Афестиваль иҽалаирхәырц азы Ԥшьаԥ ақыҭа даҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Иара араионқәа рыхьӡала ицәыргаз ачысқәа ргьама идырбеит, ирыдиныҳәалеит аҿамаҿа иазку афестиваль амш. С праздником, дорогие! Мир, труд — это самое главное. Спасибо за то, что вы организовали такой праздник. Живите долго и счастливо. Мы вас уважаем. Всё у нас будет хорошо. Спасибо, иҭабуп даараӡа. Ас еиԥш иҟоу аныҳәа аиҿкаара акраҵанакуеит Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа ркультура адырразы, ауаа реибарбаразы ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Ишыжәдыруа еиԥш, уажә ааигәа Лыхнашҭа азгәаҳҭон. Лыхнашҭа даара аныҳәа дууп ҳара ҳзыҳәан, ҳәара аҭахума, Аԥсны иқәынхо амилаҭқәа рзыҳәан. Аха иахьа ҳахьыҟоу аныҳәагь даара пату ақәысҵоит, избан акәзар, арманцәа ҳара ҳашьцәа реиԥш иҳавагылоуп, ара инхоит. Рџьабаа дууп, Аԥсны аҳәынҭқарра аргылараҿы даара рааԥсара ыҟоуп. Уажәы, иахьа дҳавагылазар ҳҭахын даара аџьабаа збахьаз, Владислав ивагылаз Гаспар-иԥа, аха Тополиан Альберт дыҟаӡам, аԥсҭазаара убасоуп ишыҟоу, убри аҟынтәи иахьа аныҳәа дууп, схала сырхәит. Араҵәҟьа аибабара, агәыбылра ауаҩы ишьҭихуеит. Ари амилаҭ даара зкультура ҳараку милаҭуп. Амилаҭ еилыхра ҟаҳамҵароуп, Аԥсны иқәырхароуп, избан акәзар, атәылауаа ҳәа қьаад рымоуп зегьы. Есышықәса наунагӡа иҟалааит абри аныҳәақәа Аԥсынра. Лыхнашҭа, иахьатәи аныҳәа, егьырҭ амилаҭқәа абра ҳа ҳазҭаху, иҳаванхо гәык-ԥсык ала Аԥсны иахаҵгылоу рныҳәақәагь ҟалар, иҵегь ҳбеиахоит, иҵегь ҳаӷәӷәахоит ҳәа сгәы иаанаго. Афестиваль аҿы хкы рацәала афатә уԥылон, ауаса аҵәы иахаҵаны ирӡуан, амилаҭтә чысхкқәа ракәзар, аҩны иҟаҵаны иааргеит. Аԥшәмацәа ирҳәон, рандуцәа ирҿырҵааз ачысхкқәа рыҟаҵара иахьа уажәраанӡагьы имырӡкәа ишаарго. Иаҳдырбеит хкы-хкыла афестиваль аҿы ицәырыргаз арбанқәоу. И первое, конечно, наша вкусная, отменная долма. Здесь у нас есть листья лоханы, капуста, овощная долма. И, конечно же, как же обойтись без зёрнышек граната? Это всё в композиции, очень вкусно, это очень классно. Это наша вкуснейшая гапама. Она приготавливается именно в тыкве. Тут рис, мёд и, конечно же, сухофрукт. Много вкусного у нас есть. Кукурузный хлеб, мацун, это мацони, и кукурузный хлеб — это обязательная еда в каждой амшенской кухне. Здесь представлена наша амшенская жизнь. Амшены приехали сюда в 19 веке, и вот как наши красивые девушки и отважные мужчины, охотники, выглядели в древности. Вот такая вот у нас была красота. Аныҳәа иалахәыз зегьы ирыман алшара ари амш агәахәара аҵан рхгара. Ирҳәон ҳкультурақәа реизааигәатәразы ас еиԥш афестиваль амҩаԥгара шхымԥадатәиу. Ирҿаҳҵаауа рацәоуп нас. Умацара уаныҟоу, даҽа культурак ануҟалакгьы уи иаҽакхоит зынӡа. Сгәы иаанагоит, даара иус бзиоуп. Сара ашкол аҿы аус зуеит, убри азыҳәан есқьынагьы ахәыҷқәа ааҳгоит есышықәса. Лыхны ашҭа ҳазцаӡом, аха ара амшын ҳхала ҳархәуеит. Аныҳәа аофициалтә хәҭа аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны инхо аерманцәа рхеилак ахантәаҩы Алик Минасиан. Иара иҳәеит афестиваль аиҿкаара традициак иахьаҩызахаз уааигәырӷьаратәы ишыҟоу. 19-тәи ашәышықәсазы ҳахҵәара иақәыршәаз амшынтәи аерманцәа Аԥсны иаднакылеит, рдацқәа рышьҭит. Аҿамаҿа амш азгәаҭара ҳара ҳзы ныҳәак иаҳзаҩызоуп, иҳәеит иара. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа еизаз зегьы ирыдиныҳәалеит афестиваль амш, иҳәеит аерман жәлар еснагь рыдгылара шаҳныруаз, иахьагьы ҳааигәа ишыҟоу атәы. Этот фестиваль не просто праздник, это символ единства и сплочённости, дань уважения традициям и истории армян, живущих на абхазской земле. Армянская община Абхазии имеет долгую и славную историю. В тяжёлые времена, спасаясь от погромов, армяне нашли в Абхазии свой новый дом. Здесь они обрели не только убежище, но и братскую поддержку, чтобы вместе строить будущее, жить и развиваться. С тех пор армяне внесли неоценимый вклад в экономическое, культурное и социальное развитие нашей страны. Амшынтәи аерманцәа ркультуреи рыбзазареи аазырԥшуа аҽаҩра ҭагалан иазкыз афестиваль хыркәшан аныҳәатә концерт ала. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауаажәларратә палата ақәыӡбоит 19-тәи ашәышықәсазтәи Кавказ аибашьра иахҟьаны амҳаџьырра иагаз рбаҟа азхаҭара шьақәыргылам џьоукы шазныҟәаз. Аԥсны акультуреи аҭоурыхи рбаҟақәа ас еиԥш рызныҟәара ииашам, ҳақәгәыӷуеит иаарласны ари ацәгьоура ҟазҵаз рхаҭарақәа азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ишьақәдырӷәӷәап ҳәа, азгәаҭоуп апалата аҳәамҭаҿы. Ауаажәларратә палата атәылауааԥсыреи аполитикатә мчрақәеи рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит ҳаҭырла рҭоурых иазнеиларц, Аконституциеи азакәанԥҵаратә актқәеи ирықәныҟәаларц. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Мадина Каԥԥҳа дыруаӡәкуп нхарҭа ҭыԥла еиқәзыршәо Аԥсны анапхгара аҳәынҭқарратә программа «Анхара» иаҵанакыз. Уи иабзоураны Аҟәа Ажәытә ҳаблаҿы ауада аалхәеит. Ишәыдаагалоит Мадина лҭоурых иазку анҵамҭа. Мадина лыхьӡуп лара, аччабжь лыгым лара. Лгәы ҭынчрала иҭәуп, илымоуп лхатә ҩны, аха ус иҟамызт есымша. Лыԥҳаи лареи уада амхны инхон-инҵуан, мыӡла ркәакь рымамкәа еиҭанаиааиуан ана-ара. Ус дшыҟаз лгәыла лҟынтәи жәабжьк лаҳаит, аҳәынҭқарраҿы аус шауа, нхарҭа ҭыԥла уеиқәзыршәо апрограмма. Ауада амысхуан хәба ашықәса. Сара сгәылак исалҳәеит, абас иҟоуп апроект, бхала бырхәар бҭахӡами ҳәа салҳәеит. Адокументқәа еиқәсыршәеит, иаласҵеит, хԥа шықәса сазыԥшын. Аиаша шәасҳәап, сақәгәыӷӡомызт, аха аҭел ианысзас, убас сгәырӷьеит, 900 000 рыхә асертификат сырҭеит. Мадина лыԥҳа 15 шықәса лхыҵуеит, лара дшыхәыҷыз аинвалидцәа ргәыԥ даҵанакит, ДЦП чымазара лымоуп, уи азоуп апрограмма «Анхара» иамоу акатегориақәа руак изалашәазгьы лани лареи рарзаҳал. Мадина лхаҭа аус луеит лыҩны, лхатә кәакь еиҿкааны, агәырӷьара хәыц иҩызас ишьҭыхны лхы лдыруеижьҭеи дӡахуеит. Дзыҩноу ауада, аԥшаараан лҿаҵаҩцәа рыбзоурала Ажәытә ҳаблаҿы ауада аалхәеит. Ианызбагьы объявление анысгәаԥхеит. Иара изҭиуазгьы аҭел санас, сыклиентцәа ракәын. Ари 900 000 еиҳаны иаԥсоуп, иара ишыжәбо еиԥш ишыҟаз иаасхәеит, аха ҳахьеибадыруаз азыҳәан аамҭа сырҭеит, исзыԥшит, ҭабуп ҳәа расҳәеит даргьы. Нас иаанхаз аԥара ацҵаны? Иаанхаз аԥара адҵаны, ҳаицхырааны, сыуацәеи сареи иаҳхәеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит аҳәынҭқарра, абри аҩыза апроект ахьаарҵаз, даара ирацәоуп аҭаацәарақәа абри аҩыза ацхыраара зҭаху. Ишәывагылоит, ишәыцхраауеит. Аҳәынҭқарратә программа «Анхара» иабзоураны даҽа ҩнык ԥхаррала иҭәит. Мадина лхәышҭаара маҷ-маҷла аиқәыршәара лҽазылкуеит. Уи аҟны длымоуп лыԥҳа. Ибзианы илыцааиуеит адизайнер изанааҭ, гьамала инхарц ргәы иҭаркит. Ауада амхны ианынхоз, уи есымза иахыршәаауаз аԥара шьҭарнахыс рыҩны иадырҵалоит. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Руслан Кәыҵниа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны раԥхьаӡа акәны Гәдоуҭа араионтә усбарҭа аӡбамҭала акриптовалиута рҳага мыругақәа 150 ауаҩы ихы изамырхәо иԥырҽит. Иазгәаҭатәуп 2020 шықәса рзы Аԥсны аиҳабыра ақәҵара шрыдыркылаз акриптовалиута ҟаҵага мыругақәа ареспубликахь раагара раанкыларазы. Анаҩс апарламент ақәҵара аднакылеит азин рымаӡамкәа арҭ амыругақәа азин рымаӡамкәа зхы иазырхәо ирымхны рыԥшразы азакәан. Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭа амҩадуқәа руак ихьӡ ахырҵеит Аԥсны афырхаҵа Наварби Аҩӡба. Убасгьы иаадыртит имемориалтә ҭӡы. Агәаларшәагатә митинг рхы аладырхәит ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш Алика Ҭраԥшьԥҳа ланҵамҭа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы Аԥсны аҵеицәа гәымшәақәа аӡәыкны игылеит рыдгьыли рыжәлари рыхьчаразы. Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭантә имаҷҩым Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз аибашьцәа. Урҭ рыбжьара дыҟоуп Аԥсны афырхаҵа Наварби Уҷа-иԥа Аҩӡба. Афырхаҵа ихьӡ акамыршәразы иқыҭа гәакьа Ҟәланырхәа амемориалтә ҭӡы аадыртит, амҩадуқәа руак шьҭарнахыс ихьӡ ахуп. Наварби Аҩӡба ашкол даналга ашьҭахь Челиабинск ақалақь аекономикатә техникум аҿы аҵара иҵон. Уи ианхиркәша ашьҭахь далагоит уаҟа аусура. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага Наварби Аҩӡба игәыма ҭрысит, дхынҳәит иҩныҟа, иқыҭантә аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылеит. Иара деибашьуан Аԥсны мраҭашәаратәи аган аҭарцәраан, уаҟа аибашьҩы илиршеит ифырхаҵареи игәымшәареи раарԥшра. Наварби ҳәа анысҳәо, сылабжыш сзынкылаӡом, избанзар дыԥшӡаӡа, дыхааӡа, ауаҩы ламыс иакәны аҵеира дрылагылан ҳаԥсадгьыл ихьчон. ари ауаҩ ииашаҵәҟьаны Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵара заԥсаз иакәын. Ус акәны иаанхоит иара ихьӡ наунагӡа. Авидеокадр анҭаҳхуаз акамераҿы анынаҳархалак, иара ихы лаирҟәуан, иҽыԥхьаикуан. Мамзаргьы аинтервиук ҳаҳҭ ҳанаҳҳәалак, мамоу, мшәан, изҳәаша ыҟами ҳәа, абас зҳәоз ламысла иааӡаз арԥысын. Аибашьра цонаҵы Навар Беи Аҩӡба ҳархәҭақәа имҩаԥыргоз ажәыларақәа жәпакы дрылахәын, уаҟагьы фырхаҵарыла ихы ааирԥшуан. Ҟазшьала иара дҭынчын, аха ианаҭаххоз аамҭазы дыџьбаран. Амцаԥшь иаҩызаз агәымшәа шьҭахьҟа ахьацра закәу издыруамызт. Ажәыларақәа жәпакы рҿы иҽаликаахьан. Иреиӷьу ахысыҩ ҳәа дыԥхьаӡан архәҭаҿы, ихымҭа кашәомызт. Навар Беи Аҩӡба Аҟәа ахақәиҭтәразы ажәылара далахәын. Ахысыҩ бзиа абџьар АКС ала аӷацәа амца рыжәиҵон. Иара ибзоурала ҳаибашьцәа гәыԥҩык рыԥсы еиқәхеит, аха аӷа идәықәиҵоз ахымца цәгьа ихьӡеит аԥсуа еибашьҩы гәымшәа. Навар Беи Аҩӡба иԥсҭазаараҿы хҵәеит цәыббра 25, 1993 шықәсазы. Аҟәа телебашниаҿы ахыӷәӷәарҭа рыман ақырҭқәа, имаҷымкәангьы итәан. Арҭ ажәыларахь рхы андырхоз, ҩ-пулемиотк убрахь изымхәнаратәы ақырҭқәа аусура иаҿын. Навар Беи рыцҳа АГС икын. Убра убри аҩыза ахаҵара ааирԥшит, абанҭ апулемиотқәа рҩбагьы ихысуаз убра иааникылт. Убри аамышьҭахь имаҷымкәан убра аконтратакақәа ӷәӷәаны иҟарҵеит. Аха Навар Беи Красный мост ҳәа изышьҭоу убра иԥсадгьыл иахақәиҵеит афырхаҵа. Навар Беи Аҩӡба аибашьратә аҟны иааирԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы даԥсахеит. Иара иԥсҭазаараҿы хҵәеит 33 шықәса дшырҭагылаз. Абри сара сыуаажәлар еиқәсырхандаз ҳәа дахьааиз, иара илахьынҵа, иара ихала иӡбеит, афырхаҵара ааирԥшит, ижәлар иԥсадгьыл ахаҵкы дцеит, хьӡыла-ԥшала аҭоурых дазаанхоит наӡаӡа Аҩӡба Навар Беи Уҷ-иԥа. Аԥсны афырхаҵа Навар Беи Аҩӡба игәалашәаратә митинг иалахәын ашкол хәыҷқәа, дара ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Акгьы агмызт Аҟәа ҳгарц азы, акгьы агмызт аиааира ҳгон, чаҵәак агын Аҟәа ҳнеирац, Аҟәа мцабз уи лашон. Ҳгәамшәа уақәны ҳароуроу, ԥхьаҟа ижәылоз раԥхьа уцон. Аҟәа ашьха уанобаариуаз, аибашьра мцабз еиқәтәон. Аха мап, ашьха ухалан, умылбакәа уа унхеит, баҟаҵас ара унагылан, афырхаҵара уҭынхеит. Егьа шықәса инҭакәкәа ицаргьы, ужәлар ухьӡ рҿагхоит, уқыҭа иагәылсны амҩа ианеиуа, абиԥарақәа рзынхоит, ухьӡгьы ашәышықәсақәа ирызцоит. Аԥсны афырхаҵа Навар Беи Аҩӡбеи иҩызцәеи афырхацәеи роуп ҳаԥсадгьыл зыхьчаз. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа ируалуп дара ззықәԥоз аҭынч ԥсҭазаареи ҳаԥсадгьыли ҳбызшәеи реиқәырхара, аиааира ҳзаазгаз ргәалашәара амырӡра. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақырҭаа имҩаҿы игылаз амилаҭтә крыфарҭа «Аԥацха» аресторан «Кавказ» амца ацраланы иблит. Уи арцәаразы аус руан абылра аҽацәыхьчара амаҵзура амашьына ҷыдақәа хәба. Дара амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ашҟа ианнеиз ахыбра зегьы былхьан. Аӡәгьы машәыр имыхьит. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ироман «Ас ду» атеатр асцена аҟны. Абар уажәшьҭа ҩымз инарзынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа цоит аспектакль ақәыргыларазы. Уи аԥхьарбара мҩаԥысуеит абҵарамза 12 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа «Ас ду» асценаҿы раԥхьа избарц дыруаӡәкын. Аӡынра цәгьахар иаҳхаагап, ааԥынра бзиахааит. Аԥсуа драматә театр Алықьса Гогәуа ицәаҳәақәа ҩныҩуеит. Асценаҿ ақәыргыламҭа ҿыц аҽазыҟаҵарақәа еилашуеит. Аспектакль «Ас ду» иаарласны аԥсуа ахәаԥшыҩцәа идырбахоит. Аԥсуа литератураҿы лымкаала ҭыԥ ҷыда аанызкыло, афилософиатә ҵак ду змоу Алықьса Гогәуа ироман иаԥхьахьоу ибзианы еилыркаауеит уи иаанарԥшуа апроблемақәа, азхәыцрақәа. Актиорцәа аҩымҭа аҵакы ахәаԥшцәа рҟынӡа анагара ахьынӡарылшаз иаарласны еилкаахоит. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы ироман асцена ахьаиагара аҽазышәара гәаӷьуацәоуп, аха иагьҭакԥхықәра ҳаракуп, рҳәоит аспектакль аус адызуло арҿиаратә гәыԥ зегьы. Алма Анчаа ироль наигӡоит Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Уи ихаҿсахьала Алиоша зегь реиҳа ибзианы иҟаиҵаз, Аԥсны амч дуқәа анеиҿахә Аԥсны анырбжьахалак, Аԥсны аҩныҵҟа ҳшымҩаԥаҳгоз, 30-тәи ашықәсқәа раанагьы, амҳаџьырра анааиуаз аан, ҳара-ҳара зегьы аибыҭара ҳаналагоз, иҳамоу зегьы аҭира зылшоз аҭира ианалагоз. Гхақәас иҳахьуаз убарҭ ҳҭоурых дыӷраԥшны, иҳагугьы иҳагәзоугьы убриаҟара дыӷраԥшны ицәыригоит. Ари аҩыза аҩымҭа дуӡӡа апроза аспектакль алхра ус имариаӡам. Уи цәгьоуп. Уи уажәы нас адунеи аҿы ихаблак иҟарҵоит, уажәы адраматургиа ҳҿамацаргәӡам, ихаблак иԥсыҽуп. Аха ус егьыҟазаргьы, саб сазҵаауазар, Лиоша иҩымҭақәа зегьы аԥара сымазар, спродиусерзар, срежиссиорзар, акиногьы алсхуан, аспектакльгьы алсхуан. Гәдал Ҳагба иакәзар, ари ақәыргыламҭаҟны инаигӡоит ҩ-роль хадак, иааирԥшуеит ҩ-фырхацәак, Мзалеи Мсаусҭеи. Апиеса аԥхьа санаԥхьа, саромангьы санаԥхьа, даара ицәгьан адкылара. Аха нас ҳгәыԥ роуп, сгәыԥ роуп, мап сзымкӡеит, уажәшьҭа ҳус нагӡатәын. Нас ҳалагеит хәыҷы-хәыҷла. Ажәытәан аԥсуа ахацәа рхымҩаԥгашьа рықәырҵас иахьатәи аамҭа азыҳәан аарԥшра ҳара аҿар ҳзыҳәан аԥхьа инаргылан даара ицәгьоуп, иара Мсаусҭ иперсонажгьы. Акы ааԥҵәаны иуҳәозар, зааҭырҟьа цәгьоу аперсонаж убас, злеишәа цәгьоу убас дыҟоуп. Исылшап ҳәа сгәы иаанагоит, ишыҟало ҳбап. Ароман «Ас ду» ашколтә программа иалагалоуп, уи иамыԥхьац шамахамзар дыҟамзар ҟалап, аха аҩымҭаҿы иаарԥшу ахҭысқәа асценахь ианиаргалак, ҳәарада, ашәҟәы иаԥхьахьоугьы даҽакала еиҭазнархәыцуеит. Аспектакль ықәлыргылоит Аԥсуа театр арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа. Асценари еиқәлыршәеит аԥсуа сценарист Занда Какалиаԥҳа. «Ас ду» аԥхьарбара ҟалоит абҵарамза 12 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжазы анырра анаҭалоит ихьшәашәоу скандинавтәи аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Амш цәгьахоит, ашьыжь инаркны ақәа леир алшоит. Аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, ҭыԥқәак рҿы 80% рҟынӡа. Уахынла 8 градуск ыҟоуп, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гагра иахьаҵанакуа аҳауа ԥхара аҽаԥсахуеит, ҽынла 12, уахынла 7 градуск рҟынӡа. Ихьшәашәарахоит, убри азыҳәан иԥханы шәҽеилашәҳәала. Пицунда иахьаҵанакуа ҽынла 12 градус, уахынла 9 градуск ыҟоуп. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аҳауа цәаакыра 80% рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа аҳаирқәыӷәӷәара 80% рҟынӡа инаӡоит, ҽынла 12 градуск рҟынӡа, уахынла 7 градуск ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, амш шәшьуп, ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Аԥшаласра 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа 12 ҽынла, уахынла 7 градуск ыҟоуп, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы, зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 12, уахынла 7 градуск рҟынӡа инаӡоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит. Гал иахьаҵанакуа ацқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵура излаанацҳауа ала, ҽынла 13 градус, уахынла 10 градуск рҟынӡа. Амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа араҟа аҳауа ԥхара аҽаԥсахеит, ҽынла 12, уахынла 8 градуск ыҟоуп, амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 11, уахынла 9 градуск рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аԥшаласратәы ҳҳәозар, маҷк аҽаԥсахит, 2-3 метр рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 13, уахынла 8 градуск ыҟоуп, аԥшаласра маншәалоуп, 2-4 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, 7 метрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан илаҟәхалоит. Иааиуа амшқәа рзы ҩ-балк рҟынӡа амхылдыз фырҭын ацзаауеит, убри азы згәабзиара уашәыроу шәхы шәацклаԥшла. Сара иахьатәиала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.